Que vinieron las abuelas, ¿eh? Hoy tengo compañía, me están recordando. Ahora. A Elena no lo vamos a saludar porque está tímida, así que no lo saludamos. Dejala, dejala, feliz, Elena. Ah, está hablando por teléfono. Ah, por teléfono, no la molestes. Nuestra sobrina. Ah, mirá, a ver. Ah, mirá. Hola, decile. Hola. Saludale, mamá. Hola, hola, decile. Saludale al hermano. Salúdalo, salúdalo. Sí. ¿Cómo se Hola, decile, mirá la nena. Nena, hola. Hola, decile. Hola, beba, decile. ¿Cómo se llama, Mario? Julia. Ay, qué lindo. Ah, ya sé, la nieta de Jorge, Irene, tu sobrina, ¿eh? Exacto. Hola, decile. Decile hola. Sí, hola. Es la futura dote de Aarón. No. Oh, ¿dónde está Gustavo? No, está Gustavo por ahí. Va a haber una pelea con Irupé, pero bueno, vamos a ver quién gana. No. Allí caranga. Mientras no sepa lo que están diciendo. A mí con Aarón, che. Allí caranga. Mamá, mira, papá. Gente, ¿cómo están? Vaya pa. Valen. Hola. Hola, Vale, ¿cómo te va? ¿Qué estaban diciendo sobre mi hija? Hola, Lele. Que hay una competencia. Por Aarón, pero... Por el sumo sacerdote. Sí, para ver quién es más gordo. Ahí Ramón y Elsa están conectados por Zoom telefónico. Si lo quieren saludar, ahí lo están escuchando. Hola Ramón, hola Elsa, ¿cómo andan? Hola Ramón, Elsa. No lo va a poder contestar porque está ahí medio enlazado. Ah, ok. No hay problema, sí. Los pueden escuchar, ¿no? Hola Beatriz, Ramón, ¿cómo andan también? Y Rito, Waldo, se han por un tiempo saludarse. Vamos Mario todavía, estamos celeste hoy. Desconecté el... Habilité el micrófono, pero si está así, es complicado. Bueno, yo estoy adentro. A ver. Sí, a ver, bueno, entonces. Hola Estela, ¿cómo anda Estelita? Buenas, Mba'éichapa. Bien, ¿cómo te va? Hola. Qué bonito que gatea, Aarón, Estela. Todo un personaje. Y rápido, rapidísimo. Sí. Cuando quiere hace rápido, cuando no, no. Qué bonito que es. Hola, Ubaldo, no saludé a Ubaldo. Tranquilo, pa. Hola, aporte Osvaldo. Ubaldo, Osvaldo, Ubaldo. Ahí se escuchan tus pollitos, Ubaldo. Dale de comer, Ubaldo, los pollitos. Ay, los hijitos. Todavía no está con capucha, entonces están chillando. Ay, claro, quieren a la mamá. La capucha es la mamá y se callan. Hola, Los patitos consiguieron mamá, así que están felices. Hola, Belén. Hola, Belén. Ángela. Hola. Hola, Hola, Ángela. Mba'éichapa. ¿Cómo Ángela? Hola, buena. Ahí está. Ay, Emilio. Hola, Emilio. Hola, Emilio. Oh, mira qué facha la de Emilio, ¿eh? ¿Viste? Me tenía que operar para ser más lindo. ¿Viste? Qué bárbaro, ¿eh? ¿Viste? Te ves muy bien, Emilio, ¿eh? Muy bien. Gracias a Jehová. ¿Rejuvenecimiento facial? Claro, todo. Botox, se puso mucho Botox. Excelente, Emilio. Ne corona no poco y ahí. No, ya, ya, resguardado ahí, ¿no? Excelente, excelente. De guapo, ya ganan y. Tranquilo. Tantito, tantito más te coge y mira. Guardaespaldas. Rescatarlo. Anita, mira, mira, Elenita, a ver cómo está. Hermosa está. El verano está, mira que No, Irrito no está, mira, Irrito no está. Saludó a Emilio. Hola, Elena. No, no hay caso hoy. No. Y nos saluda a Ubaldo y a Gladys. ¿Cómo Elena. está, Maximiliano? ¿Cómo está? Hola, Elena. Maxi, ¿cómo está vos? ¿Eh? Todo bien. ¿Todo bien? Sí. Qué bueno. Sí. Qué bueno verlo a ustedes ahí. Empezaron las vacaciones de marzo, así que... Ah, qué bueno. Ahora van a disfrutar. Vamos a Mar del Plata a disfrutar 2 meses. Muy bien. Buena idea, Emilio, vamos. Dale, está lindo allá. Sí, ahora la pileta. ¿A la playa, Emilio? Sí. Excelente. Qué bueno. Mira las fotos a ese camión cuando está en la playa. Dale. Vamos a pasarla bien. Emilio, mba'éichapa, mávapa hína angirũ. Fernando, jaha hese hína. Tranquilo, pa. Sí, sí. Algo de pinta, ¿eh? Todo tranquilo. Arnaldo. Qué bien. Mba'eteko hína karai Ubaldo. Tranquilo. Gladys, Orte, familia y Fran. Che mondýi la ahendu reñe'ẽ ahecha la nde nde conexión Sole la héra ha oñe'ẽ kuimba'e mba'éiko péa ha'e. Menos mal oikuaa. Nosotros también lo decimos, acá andamos. Siempre para el Zoom usamos el teléfono de la Sole. Ah. Jesús Ordóñez, va al aporte. Cansé, cansé, tranquilo, pa. Pa, no. Qué pinta, ¿eh? Camisa Tacú. Calidad, amigo. Arnaldo, va al aporte. Va al aporte, hína karai Rito, Mari, ¿cómo están? ¿Cómo te va, Arnaldo? Emilio. Bien, bien. Mba'eteko donde estimado Irrito. Ko'ápe ko areko hína oĩ ko mesa ári tĩso ha mosãingo ko mesa yvy hína. No, ella pasa hína. Hola, Raquel. Hola, Rosy. Hola, Roxana. Roxana. Ah, bien. Rosana, ¿cómo están? Hola, ¿cómo están? Hola, Raquel, Rosana, mba'éichapa. ¿Qué tal? Hola, Jesús, Emilio. Todo bien, eiko porã. Ah, por ahí. Rosana, ndaipóri frío, pa, nde roípa, ¿eh? Mira, veranito, ¿eh? Está bien, la. Juan, hay un precipicio. Sí, pero ¿qué más? Hola, mba'etekóva che irũ mba'e el aporte. Araguapy che vengo. Japo porã che che rory rohecháre. Che aime porã katu. Eh, Che nda'éi hína kuri. Eh? Che nda'éi upéicha hína kuri. Eh, no pasa nada. Juan ojaposénte kuri la inyectable, pero neñanimáicha. No, no, ha'e, ha'e, ndaha'éi upe la imeta hína, ha'e oreko otra meta. Oikutuséi hapichápe. Porã. Hola, Fer, Mirta. Hello. Me alegra verlos. Hola, buenas tardes a todos. Buenas, buenas. Mba'éichapa, Mirta, Buenas Humberto, tardes, ¿cómo estás? familia Mba'éichapa. Caballero, ¿Qué tal? Hola, Ponte San Irũ. Tranquilo. Hola. Así. No hay más. Hola, aporte Jesús. Parante, ¿dónde? Ah, che porã. Y que siempre. Qué bueno. Ah, no más, qué bueno. De apoyo, de compañía. El honor. La Fernando, mirá que el tiempo cambió, ¿eh? Hola. Mba'éichapa Jesús. Yo te aviso que cambió el tiempo, ¿eh? Cambió el tiempo. Está bien que tenés apoyo ahí al lado, pero... Pero es bueno tener también que donde rascarse, Jesús. No va a ser que te resfríes, ¿eh? No, no. Hola, no. hola a todos. Hola, Buenas tardes, Emilio. Hola. Hola. ¿Cómo andan? Hola. ¿Y la Rosy? Ahí está. A ver a Rosy, la carita. Jorgito. Hola, Hola, Jorgito. Rosy. Hola, Roxana. Hola. Bien, bien hermanos, estamos en horario para dar comienzo a la reunión preparada para este día. Así que si podemos ir, vemos ahí todos silenciados, muchísimas gracias. Excelente, muy bien. Agradecemos el esfuerzo que hacen para estar presentes en la reunión. Bien, así que la congregación Rosario Guaraní, OMEPM Pijama ITI en Teroveva, Coaga Yaguarecota PTI Atui, muy, muy linda, ¿no? Pero Ñepuruta de forma neporaba, Yapurajeita Purajei número 137, este se titula Cuñanguera y Fielba Jehovape. Jaupey de la oración de inicio nos va a hacer el hermano Emilio presentado. Está contento. Thank. Péicha. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, toñembotuicha nde réra ko yvy tuichakuére, pórke nde ha'e pe mereséva opa ári oñemomba'eguasu hag̃ua nde réra. Upévare roagradeseterei ndéve Jehová, pórke nde reikuaa ke reimeha hína detrás de la organización reiporúva ko árape, ikatu hag̃uáicha orehekombo'e ko escuela educativa siempre eme'ẽva oréve semana tras semana, ikatu hag̃uáicha roaprende porã mba'éichapa rosegi va'erã paso a paso la enseñanza oúva ndehegui, porque péa único erekóva nde ko yvy ape ári Jehová ehekombo'éva nde siervokuérape. Péva ore orembopy'aroryeterei porque roikuaa que nde ore mba'e eme'ẽha oréve lo mejor. Avei pe reunión de servicio-pe mba'eichaitépa avei orembokatupyry hína ikatu hag̃uáicha oiko orehegui mejores siervos tuyos ha ikatu hag̃uáicha roipytyvõ opaichagua tapichápe ha roikuaauka añetehápe nde añoite eiporuha ko organización hekombo'e hag̃ua heta hénte ipy'aporãvape. Pévare Jehová rovy'aiterei ha eme'ẽkena oréve peteĩ py'a guapy, peteĩ peteĩ hénte orekóva pensamiento positivo, porque roikuaa que nde añoite omereseha ko'ãichagua ñemomba'eguasu ha upévare ojapose ne rembipota hekoitépe. Roipytyvõkena ko árape ko escuela ha reunión de servicio, tanto también de otra aty orekóta China-pe g̃uarã, ikatu hag̃uáicha ore roime bien fortalecido, bien jerovia orekóva tokakuaa porãve ohóva nderehe, roha'arõ aja ko tiempo ijetu'uetéva oúva hína ha nde oreme'ẽtaha oreve salida de toda situación ijetu'úvagui. Epytyvõkena ore hermanokuérape umi orekóva parte ko enseñanza iporãitéva, tanto la escuela, tanto también estudiantinekuéra, ha'ekuéra oprepara porãva hína ikatu hag̃uáicha roñebeneficia ampliamente ko'ã información porãite orekóva. Oheja nde pópe ko aty porãite Jehová, porque reikuaa che nde nembovy'arory heta nde siervokuéra iñe'ẽrendúvo ndéve ha ñembyaty ko'ã árape ikatu hag̃uáicha todas las cosas oñeme'ẽ alabanza nde réra porãite. Ahora che nde entero mba'e oúva ndehegui ha romog̃uahẽ ñembo'e Cristo Jesús rupive ro'e ndéve. Amén. Amén. Muy bien, muchísimas gracias, hermano Emilio, por ahí de oración y realmente muy contentos de verte cómo te estás reponiendo. Bien, dijimos que íbamos a tener una reunión y por ahí te iba, Bueno, los temas que se van a tratar, por ejemplo, Jehová ojevale mokõi kuñáre osalva hag̃ua ipuéblope. Vamos a ver de qué se trata, quiénes son estas hermanas que han intervenido. También habrá un discurso relacionado con nuestras hermanas. Mba'épa he'ise ko frase umi kuña okirirĩva'erã umi reunionhápe. Luego en Jaiko Cristiano Teéicha tendremos un tema, Mba'éichapa umi hermana ikatu ojapove Jehovápe g̃uarã, ¿no? Muy lindo, vamos a ver el servicio que pueden prestar nuestras hermanas y qué tan valioso es para Jehová. Y por último tendremos el estudio bíblico de la congregación. Bueno, para comenzar, Jehová ojevale mokõi kuñáre osalva hag̃ua ipuéblope. Este tema va a estar a cargo del hermano Jesús Ordóñez. Bueno, justamente Jehová ojevale mokõi kuñáre osalva hag̃ua ipuéblope. Importanteiterei ko tema, no? Opu'ã Israel sýramo. Esta madre importanteiterei mba'érepa? Bueno, umi israelita oryryipa, justamente temblaba. Mba'érepa? Porque cananeo ibrutoiterei, iñañavaiterei. Porque osecuestra kuña, oviola, ohapýva mitã'i, oofrece dioskuéra, todas estas cosas vai acostumbraban justamente los cananeos. Por eso justamente israelita dice que umi cananeo poguýpe estuvieron iñaña muy, se sentían muy angustiados. Y justamente a veces no podían ni siquiera viajar, ni sembrar ni cosechar. Todo estaba, pues, tenía, hoy plata, se lo quitaban, todo le quitaban. ¿Eh? Así que peligroso interés. Por eso, justamente esta sy, la madre que se llama aquí de Israel, Jehová odecidi olibera chupekuéra ohejagui okambiaha hikuái. La Biblia he'iháicha, upévo Débora opu'ã Israel sýramo. Así que entonces oinvita a Barac, ¿no es cierto? Este Barac justamente oseñala y valiente iterei, avei, y valiente también, realmente o decidido. Por ejemplo, el versículo 6 a 7, Jaleeta Jueces 4, 6, 7, he'i péicha. Upéi ha'e ohenoika Barácpe, Abinoam ra'ýpe, ou hag̃ua Quedes Neftalígui, ha he'i chupe, Jehová Israel Jára omandáma ndéve mba'épa rejapo va'erã, tereho sérro Tabórpe ha eraha nendive 10,000 kuimba'e Neftalí ha Zabulón trívugui. Entonces orrespondéta, Ha aguerúta ndéve Sísarepe, ha'éva hína Jabín ejército jefe, avei umi carro de guerra ha ijehérsitokuéra pe arroyo Cisónpe ha ahejáta regana jupekuéra, oprometéva Jehová. Upépe Barac he'i chupe, Rehóramo chendive aháta. Péro nderehóiramo ndahamo'ãi. No, no, si no me acompañás, jale. Bueno, ¿qué es lo que vemos aquí? Qué importante es el apoyo a veces en situaciones ijetu'úva. Acá se usa una cuñada de darle consejo y apoyo y estar a su lado. Así que Débora o respondeta, versículo, por ejemplo, más adelante, el versículo 10 dice, Barac ohenoika Zabulón ha Neftalí trívupe oho hag̃ua Quédarpe, ha 10,000 kuimba'e osegi chupe ha Débora oho avei hendive. Acompañada. Ahora sí, fácil ver, ¿no es cierto? Pero entonces, a seguita, Ha'ekuéra omombe'u Sísarepe Ahinoam ra'y Barac ojupi hague sérro Tabórpe. Entonces upémarõ Sísara pya'e porã ombyatypaite umi kárro de guerra, novecientos kárro orekóva kyse puku de hierro irruédare. Ah, rentendépa? Bueno, los carros con estos hierro de rueda hacían girar los caballos violentamente, caballos entrenados para la guerra, en línea, en batalla, y los cortaban en pedazos a los soldados, ¿no? O despedazar, un pedazo por acá, un paso por allá. Por eso los israelitas. ¿Eh? Bueno, pero ¿qué pasó con estos carros? Ya seguita en párrafo 13, Upémarõ Sísarope pya'e porã, ¿no es cierto? Rápidamente, 14, Upémarõ Débora he'i Barápe, Epu'ã tereho eñorairõ pórke Jehová oentregáta ndéve Sísarepe, y Jehová ningo oho hína pe ne renonderã. Ha Barac oguejy pe sérro Tabor. Así que obedece las directivas que Jehová le venía dando mediante la cuñá de sí. ¿Eh? ¿Cómo debería de entrar la batalla? ¿Cuándo? ¿En qué lugar? Y a la manera. ¿Eh? Esa estaba la obediencia acá. Pero el 17, acerca, pero Sísara oho kañy hag̃ua Jael rógape. Allá se hundió porque justamente se inundó el valle este que estaba la pelea, Jehová, justamente quedaron empantanados los carros, ¿eh? Y no tenía ningún valor, así que Entonces, pero Sísarape oho okañy hag̃ua Jael rógape. Ha'e hína Héber, pe quenita rembireko. Oho upépe pórke Jabín, pe rréi de Hazor, ha Héber família oiko porã oñondive. Estaban de amigos. Upévo Jael osẽ ohuguaitĩ Sísarape, ha he'i chupe, Eike katu ko'ápe che karai, ani rekyhyje. Upémarõ ha'e oike Jael rógape, oñeno ha ha'e omoñuã chupe peteĩ frazádape. Upéi Sísara he'i chupe, Eme'ẽmína chéve michĩmi nde y, pórke che uhéi. Upémarõ ha'e oavri peteĩ vairu orekóva kamby, péro no y, ha ho'uka chupe, upe rire omoñuã rire chupe. Ha Sísara he'i chupe, Eñembo'i pe óga entrádape, ha oĩramo oúva ha oporandu ndéve, Ko'ápe piko oĩ peteĩ kuimba'e upéicharõ ere va'erã, No, ndaipóri. Ahora qué obediente también aquí la, la kuña a la, al mandato de Jehová. Péro ha'e pe quenita Héber hembireko ojagarra peteĩ estáka hogaregua ha peteĩ martíllo ipópe, ha Sísara ikane'õitereígui okemañoite hína kuri, ha upévo ha'e oñemboja ha oklava isiénre pe estáka. Oinupã voi martíllope ovandea peve iñakã ha ojeklava pe iguýre, ha upépe Sísare omano. Así que ipópe de kuña omano. Entonces, ndaipóri se perdió el premio, ¿eh? El comandante este en general se perdió el premio porque él quería agarrarlo, ¿eh? Al jefe, ¿eh? Tener ese triunfo. Pero no, Ñandejára Jehová ome'ẽta la kuña. ¿Por qué? Porque tuvo duda, ahí dudó. Pero vea, seguida las instrucciones. ¿Qué nos enseñan estas cosas? Importante tener es seguir la directiva que Jehová da. Porque pronto, como va a ver en el estudio del libro, vamos a tener la gran batalla. Pero ya la Tabor. Sino, esta vez va a ser Jesucristo Tuiyaveva, ¿eh? El comandante más grande e importante que necesitara hoy por un, para la batalla principal. Pero ni al debe tenemos que seguir las instrucciones. ¿Dónde está? Jehová va a traer a los enemigos para la pelea, a esta batalla final. Y justamente el pueblo de Jehová tendrá que estar preparado para soportar y también para hacer lo que Jehová mandaba. Entonces, Ñandejára ohundipaite entero enemigo fuera. Importante tener colección. No es una historia, sino es un ejemplo ñandéve guarã. Porque justamente tenemos todavía por delante estas cosas importantes de Eibar, que solo Jehová, mediante que le va a dar autoridad, Yahvé a Jesucristo para resolver este problema una vez para siempre. Así que muy lindo este tema, y agradecerte ahí entero. Oíma. Aguyje, hermano Jesús, hemos acá por ¿no? Con tema, ¿eh? Agradecemos muchísimo, realmente son temas que nos animan muchísimo. Bien, ¿no? Ko'ág̃a jaseguita con Oro Ku'i oĩva la Biblia, esto estará a cargo del hermano Jorge Flores. El micrófono, Jorge, por favor. Gracias. ¿Se escucha ahí? Perfecto. Gracias. Bienvenidos entonces a esta parte donde podemos compartir todas las pepitas de oro que hemos encontrado en la lectura con el resto de la congregación. Así que para comenzar, queremos que alguien pueda leer Jueces capítulo 5, versículo 20. Por favor, si pueden levantar la mano virtual, así los veo. Ahí está Cecilia, la hermana Cecilia, Jorge. Bueno, Cecilia, gracias. Umi estrella yvága guive oñorairõ, yvága guive oñorairõ Sísara kóntrape. Muy bien, muchas gracias, Cecilia. Excelente. La pregunta para este texto es, Mba'éichapa umi estrella oñorairõ yvága guive oipytyvõ hag̃ua Barácpe? No veo manos virtuales, por lo tanto no veo quién levanta la mano. Magdalena está levantando la mano. Bueno, muchas gracias, Magdalena. Por favor. Jueces capítulo 4 omombe'u heta mba'e oiko va'ekue upérõ, pero capítulo 5 omombe'u avei heta detalle. Por ejemplo, Jueces 5, 20, 21 he'i, Umi estrella yvága guive oñorairõ, yvága guive oñorairõ Sísara kóntrape. La Biblia nomombe'úi umi ánhel oipytyvõ hague umi israelítape, péro ikatu ja'e Jehová oipytyvõ hague ipuévlope omboúrõ guare pe aguaséro hústo upe moméntope ha upe lugárpe. Upéicha kuri umi novecientos kárro de gérra opa'ãmba ha ndaikatuvéi oipuru umi Jehová puévlo enemigokuéra. Muy bien, muchas gracias. Excelente. La otra pregunta es, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovechoitáva ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe? No veo a nadie. Irene, por favor. En Jueces 4:14 vemos como la profetisa Débora le dice a Barak que Jehová le entregaría en sus manos a Sísara y a todo su ejército. Débora le dice a Barak, ¿acaso no vas delante de ti? Estas palabras deberíamos recordarlas siempre y todo cuando pasamos por pruebas o problemas. Recordar que Jehová va delante de nosotros, sea cual sea la adversidad. Va a estar luchando por nosotros, tal vez allanándonos el camino para superar la dificultad, para que nosotros podamos seguir mostrando lealtad e integridad. Él nunca nos va a abandonar. Aguyje excelente punto también. Muy bien. Familia Cuenca. En el capítulo 4, en el verso 8, vemos la incidencia de Barak en que lo acompañara la profetisa Débora al campo de batalla. Entonces levantaba una pregunta a la atalaya si esto era indicativo de debilidad. Y me explicaba que no, sino al contrario, de una fe muy fuerte, ya que Barak se sentía incapaz de enfrentarse solo al ejército de Sísara, porque sabemos muy bien que era muy superior. Entonces, la presencia de la profetisa daría a él y a los hombres la seguridad de que contaban con la guía de Jehová y eso les infundiría confianza. Muy bien. Muchas gracias, Beatriz. Excelente punto. Familia Gómez, por favor. Y si se gustaba Jueces 4, 14 al 16, mba'éichapa Jehová oipuru pe profetisa Débora-pe, mba'éichapa oñekumpli umi ha'e oipotáva. Péicha avei ñane tiémpope ikatu ndajaguerekói Déboraicha ñanepytyvõva, péro ñaimo'ã'ỹháicha Jehová ikatu ñanepytyvõ peteĩ ñane ermána térã ñane ermáno rupive ha upéicha oñekumpli hag̃ua hembipota. Gracias, hermano Hugo. Ubaldo, excelente punto, gracias. Familia Infran, por favor. Claro, y más aún en la situación en la que se encontraban los israelitas, ¿no es cierto? Porque habían sido infieles a Jehová y habían caído en las manos de este gobernante tan tremendo y estaban viviendo situaciones muy difíciles, como por ejemplo sacrificios de niños, prostitución, violaciones, asesinatos, no tenían paz desde ningún lugar, ¿no? Y necesitaban realmente una liberación. Por eso, cuánta valentía demostró esta mujer y cuánta humildad, ¿no es cierto?, al otorgar toda el éxito a Jehová. Muy bien, Belén, gracias, muy bien. Punto también. Familia Maldonado. Sí, aseguivo Belén comentario avei jahechakuaa que Débora ipochy rangue ha'e omomba'ékuri Jaélpe ojapohaguére upéva. Ha entonces jahecha upépe que imbarete ha ipy'aguasu rupi ojapo upéva Jael. Ha Débora omomba'eguasu chupe en vez de que ha'e ipochy. Oheja peteĩ ejemplo kuñanguérape g̃uarã. Oĩramo orekóva éxito ñande ñambovy'ava'erã chupekuéra, ikatu hag̃uáicha ombopy'arory Jehovápe ñane rembiapo. Gracias, Ani, excelente punto también. Gracias por compartir. Jacinto, por favor. Sí, gracias. Chéve chegusta ko semana-pe Jueces capítulo 4, versículo 6 guive pe relato ha mba'éichapa 9 peve omyesakã porã ajépa. He'ívo jahecha ápe Jehová Israel Jára omanda ndéve mba'épa rejapo va'erã. Ha he'i chupe ajépa mba'épa ojapo va'erã. Ha upéi pe 9-pe he'i ha Débora he'i chupe Aháta nendive, péro Jehová la ontregátava Sísarpe, peteĩ kuña ha avave nanembotuichamo'ãi. Entónses ajépa jahecha porã mba'éichapa Jehová la ojapopáva hína. Ha jahecha avei péa ko pártepe ha'eha ajépa peteĩ erramiéntama. Ha ñane tiémpope avei entónses ñantendéramo ha umi mba'e ñaaprendéva ha ikatumíva avei ñamoĩ en práktika ótro tapichápe ideprovéchotava. Jaikuaa porã ke Jehová ojapoha hína, ha'e la oĩva primero hína. Ha upéva che chembo'éta ko pártegui. Gracias, Jacinto. Excelente punto también. Queda tiempo para un par de comentarios más. Si alguien Justina desea está hacerlo. levantando la mano, Jorge. Bueno, gracias. Justina, entonces. Gracias, Jorge. Al comenzar al 3, mombe'u que Jehová Jehová o cóntrape opu'ã umi israelita jevaha entrega ha'e pe reype rey Canaán ikatu hag̃uáicha ojapo chugui hikuái. Péro umi israelita oñearrepenti ha ojerure asy va'ekue Jehovápe oipytyvõ jey hag̃ua chupekuéra ikatu hag̃uáicha osẽ pe mba'e vaígui. Entonces péicha avei péa chembo'e ke ñande avei ñaiméramo péa pe púntope jajerure asy Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ pórke ha'e katuetei ombohasáta ñandéve ipo ko'ã israelítape ombohasa haguéicha. Bien, gracias Justina. Gracias por compartir tu punto también. Familia Caballo, por favor. Capítulo 5, versículo 9 y 10, ojapo peteĩ contraste entre umi comandantekuéra odesidíva oapoja Jehovápe ohóvo pe gerrahápe ha umi ndohói va'ekue oapoja hag̃ua Barácpe. Ajépa, pórke umíva oheka icomodidánte, oje'eháicha pe versículo 10-pe. Ko'ág̃a ñanemopensa lo siguiente, Jajapópa ikatúva guive jajedesidípa ñaĩ Jehová ykére ha jaservi chupe de todo korasõ? O nahániri. Entonces jajepy'amongetava'erã ko'ã mba'ére, jajedesidípa hína jaservívo Jehovápe térãpa japytánte cómodo ha ndajajapói mba'eve. Entonces péare iñimportante kóa ko punto avei. Muy bien, gracias Fabián por compartir tu punto también. Familia Cuenca, último comentario. Por ejemplo, Jueces 5.1 dice, en aquel día Débora cantó esta canción con Barak, demostrando así realmente cuán importante era para el israelita la canción, ¿no? Más en esta ocasión de victoria, en esta batalla. Y qué interesante es que nos deja a nosotros un excelente ejemplo de valorar y atesorar nuestras canciones que tenemos cada vez que comenzamos una reunión o en la asamblea, valorarla, atesorarla, ver realmente de que es una forma de alabar a Jehová. Muy bien, muchas gracias Ramón, excelente. Gracias a todos por la preparación y por compartir cada punto con nosotros. Aguyje, hermano Jorge, y por ahí tereín de conducción, avei enterovéva, ¿eh? Muy lindos los comentarios que hemos escuchado. Bien, ko'ág̃a jaseguíta con la lectura bíblica. Esta semana es Jueces, capítulo 4, versículo 1 al versículo 16. Esto va a estar a cargo del hermano Ramón Cuenca. Péro Jehú omano rire, umi israelita oñepyrũ jey ojapo ivaíva Jehová renondépe. Upémarõ Jehová ontrega chupekuéra Jabínpe, pe rréi de Canaán ogovernáva Ajarópe, ha pe omoakãva ijehérsito héra va'ekue Sísara ha oiko Jarosétpe. Umi israelita ojerure asy Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, pórke Jabín oreko novecientos kárro de gérra orekóva kyse puku de iérro irruédare. Ha'e ningo ombohasa asy va'ekue umi israelítape veinte áño aja. Upe tiémpope ohusga va'ekue Israélpe Débora, pe profetísa, Lapidot rembireko. Ha'e oguapými va'ekue palméra guýpe ha upe lugár oñembohéra Débora palméra guy, ha oĩ éntre Ramá ha Betel, umi montañaháre Efraínpe. Umi israelita ohenói va'ekue hendápe ha'e ohusga hag̃ua chupekuéra. Upéi ha'e ohenoika Barácpe, Abinoam ra'ýpe, ou hag̃ua Quedes-Neftalígui, ha he'i chupe, Jehová, Israel Jára, omandáma ndéve mba'épa rejapo va'erã. Tereho sérro Tabórpe ha eraha nendive 10,000 kuimba'e Neftalí ha Zabulón trívugui. Ha aguerúta ndéve Sísarape, ha'éva hína Jabín ehérsito héfe, avei umi kárro de gérra ha ijehersitokuérape arrójo Cisónpe, ha ahejáta regana chupekuéra. Upépe Barac he'i chupe, Rehóramo hendive, chendive oháta, péro nderehóiramo ndahamo'ãi. Ha Débora he'i chupe, Aháta ndive. Péro Jehová ontregáta Sísarape peteĩ kuñáme. Upémarõ avave avave nanembotuichamo'ãi ko mba'e rejapóvare. Upémarõ Débora opu'ã ha oho Barac nendive Quédespe. Barac henoika Zabulón ha Neftalí trívupe oho hag̃ua Quédespe ha 10,000 kuimba'e osegi chupe, ha Débora oho avei hendive. Héber pe quenita katu ojaparta va'ekue umi ótro quenítagui, ha'ekuéra hína Hobab familiare, Moisés suégro. Ha Héber róga oĩ va'ekue ag̃uiete pe yvyramáta guasu oĩvagui Saananímpe opytýva Quérespe. Ha'ekuéra omombe'u Sísara, Abinoam ra'y Barac ojopy hague Sérro Tabórpe. Upémarõ Sísara pya'e porã ombyatypaite umi ikárro de gérra, novecientos kárro orekóva kyse puku de iérro irruédare, ha ombyaty avei kompletoite pe ehérsito oĩva hendive Harosétpe oho hag̃ua arroyo Cisónpe. Upémarõ Débora he'i Barácpe, Epu'ã tereho eñorairõ pórke Jehová oentregáta ndéve Sísarape. Jehová ningo oho hína ne renonderã. Ha Barac oguejy pe sérro Tabórgui ha oho hendive 10,000 kuimba'e. Ha Barac oatakávo chupekuéra, Jehová omondýi Sísara ha ijehérsitope ha umi oĩva umi kárro de gérra ha sarambi ojapo hesekuéra. Ipahápe Sísara oguejy ikárrogui ha odispara. Barac omuña umi kárro de gérra ha pe ehérsito Haroset peve. Péicha kompletoite Sísara ijehérsito oñehundi espádape ha ni peteĩ ndojesalvái. Muy bien, excelente Ramón, muchísimas gracias. Pudimos disfrutar de una excelente lectura. El hermano Ramón tenía que trabajar también en la lección 10. Ekambiamimi reñe'ẽ lája. Mba'épa he'ise? Bueno, reñe'ẽ va'erã hatãve, mbegueve térã pya'eve ikatu haguáicha oñentende porã umi mba'e rembo'eséva ha remokyre'ỹ hag̃ua umi nerendúvape. ¿Cómo se logra esto? Bueno, ikatu eñe'ẽ hatãmie embo'éta jave umi mba'e iñimportantevéva térã remokyre'ỹta jave umi nerendúvape. Ejapo avei upéicha elee jave la Bíbliagui peteĩ mensáhe ipohýiva. Ha ere mboyve peteĩ mba'e ohechaukáva oĩ hague okyhyjéva térã ojepy'apýva, natekotevẽi elee térã eñe'ẽ hatãiterei. Así que vemos distintas maneras de cómo podemos hacer la lectura, ¿no? Quizás cuando leemos un mensaje de condenación, un poquitito más fuerte, pero nunca tan, tan fuerte, ¿no? Hatãiterei, como dice, porque si no las personas se distraerían. Así que, bueno, también dice, ani de golpe reñe'ẽ hatãiterei térã pya'eterei, rejapóramo upéicha, ikatu remondýi umi nerendúvape. Ha oiméramo pya'eve reñe'ẽta, lo mímonte repronuncia porã va'erã umi palabra. Así que vemos las distintas maneras de cómo podemos hacer nuestra lectura. Más suave algunas cosas, otras más fuerte, más pausado, para darle vida a la lectura. Así que muchísimas gracias, hermano Ramón. Bueno, ko'ág̃a jaseguíta ñambo'e porãve hag̃ua, ¿no? Tenemos la primera conversación y esta estará a cargo de la hermana Ana Ifrán con Lucía Cáceres. Las escuchamos a las hermanas. ¿Escucha ahí? Sí. Perfecto. Bien, gracias. Hola, buenas tardes. Che cheréra Ana ha rohenói hína sapy'aitéminte ha ajapose ndéve peteĩ porandu. Ndépa ere que algún día opataha pe violencia ha térã umi guerra? Buenas tardes, mba'éichapa. Ha la verdad que ndaikuaái, ndacreéi che umi mba'e porque siempre oĩnte oĩ la violencia ha ko'ág̃a ijetu'ueteve ha ni umi policía-kuéra ndaikatúi ojoko umi mba'e. Cierto la eréva che, agradecetereíngo nde la nde respuesta. Che ha'éma haguéicha nde che réra Ana, ha ndémaicha nde réra? Che réra Lucía. Lucía, un gusto. Ndépa reikuaa que justamente nde repensaháicha heta gente opensa ha sapy'ánte ñaha'arõ que umi gobierno térã umi policía-kuéra ojapo algo pe violencia rehe. Péro upéi jahecha que ndikatúiha ojapo mba'eve. Upévare sapy'aitemi aleese ndéve peteĩ escritor de la antigüedad he'i va'ekue ha oheja va'ekue ñandéve escrito peteĩ mba'e ome'ẽva ñandéve esperanza. Ikatúpa alee nde mbykymi peteĩ texto de la Biblia? Ha mbykymíta alee che porque la verdad que no che tiempo heta che trabajo. Sí, sapy'aitemínte. Péa ha'e hína Salmo 37, 10 ha 11. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩhaguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapy ha noñekevrantamo'ãi mba'eve asýre. Ehechápa mba'éicha iporã kóa ko téxto ha mba'éichapa ome'ẽ ñande peteĩ esperánsa ke ikatúta jahecha ke umi ojapo umi mba'e vai noimo'ãvéima, pórke justamente Ñandejára la oprometéva péva ñandéve. Sí, la verdad que hi'ãite ha ajépa iporãite ko promesa ha ñaha'arõiteíngo umi cambio, porque la verdad que ifalta. A ver, verdad que sí, añete la ñaikotevẽterei ko'ã cámbiore ha ha'éma haguéicha nde, péa pe texto oĩ la Biblia-pe. Upévare, ahejase ndéve peteĩ porandu ikatu hag̃uáicha ñarresponde ág̃a ótra vuéltape rohenói jeýta péicha mbykymi. Péa ha'e hína, mba'e promésa oĩva la Biblia-pepa ome'ẽ ñandéve esperánsa? Ha nanemolestáiramo ikatúpa roagenda ha ambono ndéve pe WhatsApp-pe pe revista electrónica ha'éva pe Ñemañaha. Ha pépe oĩ avei peteĩ téma interesanteiterei, hi'ag̃uíma peteĩ múndo pyahu. Ndegustápa, Lucía? Sí, bueno, ikatu mbykymírõ ha haguéicha ndéve, envia katu chéve. Oĩetéma, gracias mante. Chao. Chao. Muchísimas gracias, Ana. Muchísimas gracias, Lucía. Por ahí tenéis también su parte, ¿no? Muy linda predicación. Y bueno, Ana trabajaba en la lección número 1. Eipuru peteĩ introducción iñinteresanteva, ¿no? Mba'épa he'ise? Ne introducción oipytyvõ va'erã umi nerendúvape ohenduséma hag̃ua umi mba'e erétava, avei ohechaukáma va'erã mba'e rehepa reñe'ẽta ha mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra. ¿Cómo se logra esto? Bueno, oñehenduse va'erã la erétava, upévare ikatu reipuru peteĩ porandu, emombe'u peteĩ experiencia, térã ere peteĩ noticia ointeresátava umi nerendúvape. Y bueno, excelente la introducción que le hace Ana, ¿no? Preguntándole si algún día se solucionarían estas guerras, estas situaciones que estamos viviendo, si los gobiernos o la policía podría lograr algo, ¿no? Entonces ya abrió el camino para hacer una buena introducción y de Lucía ahora sí le iba contestando. Así que también nos dice, ehechauka mba'érepa iñimportante pe erétava. Eprepara porã va'erã umi mba'e erétava ikatu haguáicha ideprovécho umi nerendútavape. Ha'ekuéra ohechauka va'erã umi mba'e eretáva ideprovechotaha chupekuéra, ¿no? Y lo notábamos a lo largo de todo el tema, ¿no? Hasta ahí fue excelente la introducción antes de leer el texto, cuando le mencionaba un escritor de la antigüedad que había dicho al respecto, ¿no? Así pudo llevar una hermosa conversación. ¿Y qué nos dice para nosotros cuando estamos en predicación peguará? Bueno, ahora la estamos haciendo por teléfono, pero cuando íbamos de casa en casa, nos dice, Eikuaa hag̃ua mba'épa ointeresa umi nerendúvape ikatu remaña mba'épa ojapo, mba'épa oreko hógape térã oimépa ifamilia ha umícha. Upéva nepytyvõta ikatu hag̃ua reikuaa mba'épa ikatu ere térã reporandu iñepyrũ hag̃ua iñemongetápe hogajára. Recuerdan, a veces íbamos, veíamos quizás juguetes o quizás estaba trabajando en el jardín, ¿no? Podíamos hacer excelentes introducciones con lo que veíamos. Así que excelente, muchísimas gracias Ana nuevamente y hermana Lucía. Ahora seguimos con la revisita. Esto va a estar a cargo de la hermana Anita Enfran y junto con su ayudante Cecilia Benítez. Las escuchamos. Se escucha. Perfecto. Gracias. Hola, Ceci, mba'éichapa? Che Anita, nemandu'ápa cherehe? El martes ñañe'ẽkuri la Bíbliagui ha japytákuri ñañe'ẽmi hag̃ua jey. Hola Anita, mba'éichapa? Si, chemandu'a, incluso aha'arõ hína la nde llamada kuri. Bueno, Ceci, Ceci, avy'a rotopa haguére. Pe otro día jaleékuri peteĩ texto he'íva ñandéve ke umi mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme tuicha ñanekonsola ha ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua. Ha ko'ág̃a tekotevẽ ñambohovái ko porandu, Mba'e promésa oĩva la Biblia ome'ẽ ñandéve esperanza? Mba'épa nde ere, Ceci? Añete, la verdad que añetehápe, porque entéro mba'e la che aaprendéva Ñandejára ningo ha'e ke ha'e ñandekastigaha, che nunca ndahendúi chugui ni peteĩ promesa. Bueno, gracias nde sincera haguére chéve, ha añetehápe Ñandejára Biblia rupive he'i ñandéve heta mba'e. Ha peteĩ mba'e he'íva ñandéve son promesas. Upéva jatopa la Biblia específicamente en Apocalipsis 21, 3 y 4. Ehendumi mba'épa he'i. He'i. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi, Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Mba'e ojapóta Ñandejára ñanderehehápe, Ceci? Pe opakuete igustoiterei pórke upépe he'i ke omokãmbaitetaha umi hénte resay ha opataha pe ñemano. Ajépa upéicha, avy'a rentende haguére, Ceci. Upévare ko'ág̃a heta hénte noha'arõvéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperanza. Péro ko'ã mba'e opátama pára siémpre. Ñande Ru, Biblia rupive opromete ñandéve yvyporakuéra oikóta peteĩ paraíso ko yvy ape ári, opa ára g̃uarã. Reipotasépa reiko ko paraísope, Ceci? Si, aikose. Ha ja'eháicha ko múndo oikotevẽ peteĩ kámbio ha peteĩ esperánsa avei, péro ko'ág̃ama voi. Ajépa upéicha, Ceci. Bueno, umi mba'e he'íva la Biblia tuicha ñanepytyvõta ñande rekove. Upévare Ceci akompartise nendive peteĩ publicación por WhatsApp, ha'éva peteĩ libro orekóva diferentes secciones ha avei heta material multimedia, ikatúva ñanepytyvõ jaikuaave Ñandejára Ñe'ẽ. Ikatúpa amondo ndéve? Dale, dale, erukatu che, ko'ág̃a jarekóma la che guasa. Bueno, bueno, ko'ág̃a ajapóta upéva. Ha pe próximo martes ikatu ñañe'ẽ jey reipotáramo. Aipota ñañe'ẽve hag̃ua umi mba'e ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia. Mba'épa re, reipotasépa? Sí, sí, che renói jey katu ha ikatúma guive añatendéta nderehe. Péicha. Muy bien, aguyje Anita, aguyje Cecilia, excelente preparación. Al principio ijetu'u, ¿no? Parecía que no estaba muy convencida. Pero bueno, y como vos trabajabas en la lección número 4, mbohape ra'e releémbo de umi texto, ¿no? ¿Qué quiere decir esto? Ehechauka va'erã mba'érepa releéta peteĩ texto. ¿Cómo se logra? Dice, epensa va'erã mba'érepa releéta upe texto. Elee mboyve peteĩ texto, ere va'erã peteĩ frase ohechaukáva mba'éra, mba'érepa iñimportanteterei pe releétava, ¿no? Y bueno, vimos cómo lo fuiste desarrollando, ¿no? Si bien ella al principio no creía porque decía que eran promesas, como se lo demostraste leyéndole el texto de revelación, ¿no? Así que cuando leemos un texto a las personas, tenemos ereko va'erã en cuenta umi versículo oĩva pe texto mboyve ha avei upe rire, de esa manera podemos llevarla por qué se escribió, qué nos quiere enseñar este texto. Eñatende va'erã avei ere hag̃ua mávapa he'i térã oescribi va'ekue pe texto. Así que vimos, ¿no? Entonces, una buena introducción antes de leer el texto, ¿no? Para después poderla llevar muy bien, como vos lo hiciste, a explicarle bien qué es lo que quiere hacer Jehová con nosotros, ¿no? Que muchos gobiernos no lo pueden lograr como vos le explicabas. Excelente, ¿no? Agradecemos su preparación. Por último, tenemos un discurso que hérava Mba'épa he'ise ko frase Umi kuña okirirĩva'erã umi reunionhápe. Vamos a ver cómo es esto. Esto nos va a explicar el hermano Carlos Infran. Está silenciado, tío. Juan. Gracias, Juan. ¿Se me escucha ahora? Sí, sí, sí. Perfecto. Ñahendúmapa quizás ñane rembireko o ñande sy he'írõ ñandéve peteĩ situación-pe ndaipotái rejapo péva porque chérõ g̃uarã rejapórõ osẽvaíta ndéve. Chérõ g̃uarã la rejaposéva ndohoporãmo'ãi ndéve. Ha jápa muchas veces ñahendúrõ peteĩ no jajapose jave algo, peteĩ opinión, quizás peteĩ persona ñandekuaa porãva, upéva ikatu hína ñane rembireko o ñande sy o ñane hermana inclusive, muchas veces nañahenduséi. Mba'épa oreko péva pe Pablo he'írõ guare pe hermanokuérape, pe hermanakuérape umi kuña noñe'ẽiva'erãha? En primer lugar, jaikuaarã mba'e contexto-pepa Pablo oñe'ẽ hína kuri péva pe congregación. Pablo oĩ kuri peteĩ momento de expansión de las buenas nuevas del reino. Heta gente oreko peteĩ espíritu de profetizar ha otra gente oreko peteĩ espíritu de entendimiento ha heta idioma-pe oñepyrũ oñeñe'ẽ la congregación-pe. Pablo mismo he'i chupekuéra kuri, ñañe'ẽpárõ todo junto nañañentendemo'ãi. Ha upéva ikatu oiko avei. Quizás ñande ñañe'ẽsérõ peteĩ idioma-pe, ápe ñande ñantende, entendemos dos idiomas, ¿verdad? Tanto el español como el guaraní. Pero ¿qué pasaría si alguien quisiera hablar en coreano o en ruso y se dé la misma, el mismo tema al mismo tiempo? ¿Verdad que ndaiporimo'ãi peteĩ orden, ni ndaiporimo'ãi peteĩ forma que Jehová oipota ñande jaikuaa ha medida que jaikuaa oho porãve ñandéve? Entonces, jahechávo upéva, primera carta a los Corintios capítulo 14, 34-pe, he'i Pablo péicha. Primero 33-pe he'i, Ñandejára niko peteĩ Dios omoĩva py'aguapy ha ndojapóiva mba'evete sarambikuépe. Mba'e he'ise Pablo? Que ñañe'ẽmbárõ todo junto ha ndajejerrespetái ha jañeñe'ẽjoko ha jajediscuti inclusive, ndoipotái péa Jehová. Ha'eháicha, oĩháicha enterove umi ermanokuéra kongregasiónpe, umi kuña okirirĩva'erã umi rreunionhápe. Ndorekói hikuái permíso oñe'ẽ hag̃ua síno oñemoĩva'erã umi kuimba'e poguýpe pe léi he'iháicha avei. He'isépa peteĩ persóna okirirĩva noñe'ẽiva'erãha? Ha ya que no. Muchas veces peteĩ persóna okirirĩva ohendu ha ikatu inclusive oakota heta mba'e péro hógape he'iháicha ápe. Porque mba'e la ojeheka va'ekue? Oñenohẽ autoridad la hermanokuéra ojepredika jave hína o quizás peteĩ tema espinoso ojetrata. Ha muchas veces la hermanakuéra ohecha situaciones ñande ndajahecháiva. Pero oñepyrũ ojediscuti ha ome'ẽ ipunto de vista, inclusive oñorairõ ha he'i la mba'épa hikuái la oipotáva, ha ajépa noĩmo'ãi peteĩ edificación. Ko'ag̃aite peve. Upévare ke Pablo he'i okirirĩ nde'iséi ni de menos hague, ni ke noñe'ẽiva'erã hikuái, sino que más bien orrespeta hag̃ua peteĩ arreglo teocrático oĩva'ekue. Más tarde, inclusive, Pablo oñe'ẽ jey ko tema Timoteo-pe he'írõ guare, che ndaipotái la hermanakuéra oporombo'e. Tampoco pape ikatu ñande jajure avei peteĩ forma de jaheja de lado ko'ã hermana-pe. Ajépa que no? Mba'ére? Porque ko día mismo oĩ heta hermano oparticipava ko reunionhápe, ajépa? Ha con su forma de predicar ñanembo'e. La ndoipotái va'ekue el apóstol Pablo ha ndoipotái va'ekue Jehová oiko peteĩ sarambikue, en vez de ojeedifica la congregación, oho adelante la obra ojediscuti inclusive. Mba'éichapa ikatu entonces ikatu jahecha ñande ko'ág̃a peteĩ hermano okirirĩrõ? Oĩha sometido peteĩ arreglo teocrático-pe. Ñande he'iháicha avei ñande jatratava'erãha chupekuéra peteĩ vaso más débil-cha, hikuái oreko otro mandato. Okirirĩ'arãha ha quizás upéva pe posición ndaha'éi porque ndorrespetái quizás o ojeapo'i chupekuéra, sino openságui Jehová realmente ome'ẽha peteĩ edificación ha peteĩ forma de corrección ko'ã ko tiémpope. Jajapórõma upéicha, hermano, ko tiémpope jarekóta ko jarekóva hína ko'ág̃a, oĩta peteĩ orden congregación-pe. Ha no solamente upéva, sino que también ikatúta jahecha Jehovápe peteĩ gran rector de las cosas ha ñañebeneficiáta upévare. Aguyje, hermano Carlos, acá por ahí también cotema, ¿no? Este, y bien, trabajabas en la lección 14, ¿no? Emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Mba'épa he'ise, eipytyvõ va'erã umi nerendúvape ontende paite hag̃ua umi mba'e iñimportánteva rembo'eséva nde discúrsope ha mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umíva. Cómo se logra esto, no? Bueno, epensa va'erã mba'épa rehupytyse nde discúrsope, por ejemplo, emombe'usépa peteĩ oiko va'ekue, eipytyvõsépa umi nerendúvape oguerovia hag̃ua peteĩ mba'e térãpa emokyre'ỹ emokyre'ỹse chupekuéra. Ha nemandu'a va'erã ko'ã mba'ére ejeprepara jave. Umi mba'e iñimportantevéva eretáva oipytyvõ va'erã umi nerendúvape opicha hag̃ua pe rehupytyséva. Y la verdad que lo vimos, lo vimos a lo largo de todo el tema con tus ilustraciones, comparaciones, de si empezarían a hablar el mismo tema en distintos idiomas, la confusión que reinaría, ¿no? Entonces, ¿qué quería explicar Pablo? Porque era importante que a veces en algunas ocasiones las mujeres no hablaran en la congregación. Respetar el orden teocrático. Así que, umi mba'e iñimportantevéva y sencillo ha oñentendeva'erã. Como vos lo hiciste, y por ahora explicá hag̃ua umi mba'e ojegueraháva pe témandi añónte ha emyesakãva'erã umíva pe tiempo oñeme'ẽvape ndéve. Natekotevẽi reiporavo hetaiterei mba'e reexplica hag̃ua, péro umi reiporavo va'ekue emyesakã porã va'erã, eñatende avei ani hag̃ua embojehe'apa umi mba'e ere. Así que muchísimas gracias, Carlos, quedó muy claro el tema tuyo. Bien, ko'ág̃a jaseguíta con la parte Jaiko Cristiano te'éicha. Para esto vamos japurahéita purahéi 84. Hérava Jaservi oñekotevẽhápe, basado en Mateo capítulo 9, versículos 37 y 38. Thank you. Muy bien. Ahora seguimos con la parte Mba'éichapa umi hermana ikatu ojapove Jehovápe g̃uarã. Esto estará a cargo del hermano Fabián Caballero. Muy bien. Kóa ko reunión oreko peteĩ idea central ha ojecentra hermanakuéra penderehehápe. Así que upévare iporãiterei ha ñanemokyre'ỹeterei. Ko múndope, heta cultura-pe, lamentablemente kuñanguérape ojetrata de menovéramo, ndaikatupyrýiha heta mba'erã. Ha lamentablemente ojetrata vai hetápe, ajépa. Ha solamente ojeguereko chupekuéra como que ocriava'erã imembykuérape ha oñangarekova'erã hogapýre ha iménare. Ha no más. Pero mba'éichapa opensa Jehová ko situasiõre? Añetehápe Jehová odignifica ñane hermanakuérape porque ovaloraiterei cada uno peẽme. Upéva justamente ha'e ohechauka la he'íva Isaías capítulo 68 versículo 11-pe. Jahechamína mba'épa Jehová opensa penderehe hermanakuéra. Chemoirũmína. Upépe he'i péicha, Jehová ome'ẽ pe mandáto. Umi kuña opredikáva umi notísia porã ha'e hína peteĩ ehérsito tuicháva. Así que jahechaháicha ko'ápe ohechauka mba'éichapa Jehová penderecha peẽme hermanakuéra, peteĩ ehérsito tuicháva, he'i. Así que peẽ pendevaliosaiterei Jehovápe g̃uarã pórke pendekatupyry ha hetaiterei mba'e pejapo Jehová rehehápe, Irréino rehehápe, la kongregasión rehehápe, pene família rehehápe. Upévare iporãiterei kóa ko artíkulo ñahesa'ỹijótava hína. Pues ñapensamíntena mba'e mba'épa káda uno peẽ pejapo Jehová servísiope. Por ehémplo, pedirihi heta estúdio bíblico, oiko pendehegui prekursóra, ha la mayoría, por ehémplo ñane kongregasiónpe hetave prekursóra ke prekursór. Ha en la organisasión de Jehová upéicha avei. Así que pegueraha la delantera en cuanto a la predicación. Así que peteĩ gran trabajo pejapóva peẽ avei. No solamente upéva, oĩ hermano omba'apóva Betélpe, omba'apóva otraduci hag̃ua publicacionkuéra, como misionera, incluso omba'apo construcción-pe como voluntaria, ha hetaiterei mba'eve. No solamente upéva, umi hermana ndaikatúi ojapo ko'ã mba'e, incluso congregación-pe iñarandu rupi iñakãguapy, ivaliosaiterei congregación-pe porque ikatu omokyre'ỹ otro hermana-pe ha hermanokuérape iñexperiencia ha iñarandu rupive. Peteĩ pilar congregación-pe. Ha ndaikatúiramo jepe peẽ hermanakuéra peservi ya sea como anciano o ministerial, ndapeperdéi mba'eve porque añetehápe hetaiterei mba'e porãve ikatu pejapo. Ajépa. Upévare, jahecháta mba'épa ikatu rejapove Jehovápe g̃uarã. Mba'e métapa ikatu remoĩ esegi hag̃uáicha remba'apove Jehová servísiope. Upévare poromokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha japartisipa ha jahecha mba'e mba'épa ikatu káda uno jajapo ikatu hag̃uáicha jasegi ñame'ẽve Jehová servísiope. Oĩ por lo méno tres, seis, siete púnto kómo méta ikatúva omoĩ ermanakuéra. Ikatu pekomenta, poromokyre'ỹ enterovévape. Sí, Ayelen. El primer punto, he'i, Eñeha'ã ereko hetave kualida iporãva. Claro, upeichaite peteĩ méta iporãva ikatu amoĩ hermanakuéra avei. Otra meta? Ikatu amoĩ hermanakuéra? Sí, Raquel. Eipytyvõ umi hermana sa'ive iñexperienciavape. Upeichaite. Avei oĩ otro punto, familia Gómez. He'i avei eñeha'ã epredika hetave ha epredika porãve hag̃ua. Upeichaite, excelente. Ani Maldonado. Aprende otro idioma. Claro, ha upéva la peẽ pejapo avei, hermanakuéra. Cecilia. Eva peteĩ lugar oñekotevẽhápe hetave opredikáva. Upéicha. Ángela. Sí, Ángela. Eg̃uahẽ pe solicitud ikatu reho hag̃ua escuela de evangelizadores-pe, que si oiko pe meta iporãva avei heta kuñáme oiko upépe. Upeichaite, excelente. Jahechaháicha pe ilustración-pe, che hermanakuéra, hetaiterei mba'e iporãva peẽ pejapo ha ikatu avei pehupytyve. Peẽ pekomentáma haguéicha. Ko'ápe oĩ alguna de las metas ikatúva cada uno oñeexamina Mba'e métapa ikatu ohupyty ko'ã umi jahecha va'ekuégui kóa ko lístape. Ajépa? Péro sin dúda poromokyre'ỹ ha porofelisita pórke pejapo peteĩ exelénte traváho Jehová servísiope. Pendevaliosaiterei kongregasiónpe ha entéro ermanokuérape g̃uarã. Ha Jehová ovy'aiterei upévare ermanakuéra. Así ke oĩramo álgo ikatu jajapove, poromokyre'ỹ jasegi hag̃ua umi umi méta rapykuéri avei. Péro jahechamíta ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechaukáva ñandéve mba'épa ikatu ñaaprende ko'ã ermána ehémplogui. Jahechamína. Chegustaiterei va'ekue che traváho de sekretária, péro nañeha'ãguasúi va'ekue ajapo hag̃ua hetave mba'e Jehová servísiope. Ha ni pe prekursorádo ndachestiraguasúi va'ekue. Péro upéi ahendu peteĩ diskúrso he'íva mba'éichapa peteĩ mitãrusu ikatu oipuru porã hekove, ha upéva chemopensa. Amba'apo de niñera tres vése a la semána, ha chegustaiterei la che traváho pórke ome'ẽ chéve tiémpo aservi porãve hag̃ua Jehovápe. Ha avei chegustaiterei la konstruksión. Upévare amba'aposeterei kuri ojejapotahápe pe sukursál pyahu Chelmsfordpe. Péro mombyryeterei aiko upégui. Che amba'apo peteĩ lugár oñepytyvõhápe umi hénte orekóvape provlémas mentáles, ha che ména katu omba'apo konstruksiónpe. Avei ojeofrese omba'apo hag̃ua ermanokuérandi ojejapohápe umi Salón del Reino, térã oimeraẽ ótro lugárpe. Yma apensa che ménante ikatuha omba'apo umichagua traváhope, ha che apytánte va'erãha che rógape ajapo che prekursorádo, pórke che ndajapokuaái va'ekue mba'eve konstruksiónpe. Pe diskúrso chepytyvõ ahechakuaa hag̃ua añembo'e va'erãha Jehovápe ndachegustáirõ pe prekursorádo. Pe orasión rupive Jehová chepytyvõ akambia hag̃ua apensa lája ha upéi ajapo che prekursorádo. Che ahecha mba'éichapa umi mitãrusu ha mitãkuña ovy'a oservívo Jehovápe diferénte mba'épe. Upéva chemokyre'ỹ amondo hag̃ua che solisitu amba'apo hag̃ua konstruksiónpe. Ajerure Jehovápe chepytyvõmínte hag̃ua ikatu hag̃uáicha aha amba'apo pe projékto pyahúpe. Upémarõ añepyrũ aheka moõpa ikatu amba'apo ha moõpa ikatu aha aiko. Sapy'aitérõ g̃uarã atopáma che rogarã ha avei che travahorã, ha dos semána haguépe aváma Lóndrespe. Che ménape ogustaiterei va'ekue la konstruksión, upévare adesidi aha amba'apo hendive. Naha'arõiete kuri, péro che ména ou omano chehegui. Ni ndagueroviaséi la oiko va'ekue hese. Upéva oikopa rire, aha jey kuri che rógape. Péro mi ermáno cherenói ha he'i chéve ke haséramo amba'apo jey pe konstruksiónpe, ikatuha aha jey. Ohasa rire un tiémpo aha jey amba'apo hendivekuéra, ha umi ermáno oñeha'ãmbaite ontende che situasión ha hetaiterei mba'épe chepytyvõ hikuái. Ko'ág̃a heta che rembiapo Jehová servísiope, upéva la chepytyvõ va'ekue aguanta hag̃ua. Ahechakuaa kóva ha'eha Jehová organisasión ha ko'ápe oĩha che família. Umi ermáno he'i chéve, Roipotaiténgo remaneha peteĩ traktór, péro che ha'e chupekuéra, Chéko ndajapokuaái upéva. Péro ha'ekuéra ohechauka chéve mba'éichapa amaneha va'erã, ha upépe añanima. Cheinvita hikuái amba'apo hag̃ua limpiésape. Naimo'ãiete voi kuri upéva ahataha ajapo konstruksiónpe. Péro chegusta, pórke aikuaa porã Jehová ovy'aitereiha che traváho reheve. Avamírentema voi añeinvitáma amba'apo hag̃ua kómo voluntária externa ojejapohápe pe sukursál pyahu. Unos kuánto día la semána amba'apo kómo niñéra ha aiporu umi kamión tumba'i de hugéte ambohuga hag̃ua umi mitãme. Ha umi ótro día katu amaneha ko tumba guasuete. Ko'ápe tódo el tiémpo ejekapasita, upévare nderekyhyjéi remba'apo hag̃ua. Igústo chéve aporombo'e ha avy'a upéicha. Umi ermanakuéra okuidaiterei umi detálle ha siémpre oñatende, pórke oikuaa umi mákina ikatuha ipeligróso. Umi autorida ha umi kontratísta ohecharamoiterei mba'éichapa ko'ápe ojekapasita enterovévape omba'apo segúro hag̃ua, ha ohecha haguére heta kuña omba'apóva. Upéva ningo ndajahechaguasúi ótro ládo. Upéva chemomandu'a pe he'ívare Romanos capítulo 16-pe. Upépe apóstol Pablo imandu'a unas kuánta ermánare ha he'i iguapaitereiha hikuái ha omba'apo kyre'ỹha ñande Ruvicha servísiope. Nantendeguasúiramo jepe mba'eve construcción-gui ládo, lomímonte amba'apo ko proyecto-pe. Ko'ápe umi ermáno ojapo umi traváho noimo'ãiete va'ekue ojapotaha. Upéva oiko pórke Jehová oipytyvõ ha okapasita chupekuéra. Amba'apo rupi ko'ápe añandu añemoag̃uiveha Jehováre, pórke káda día ajeroviámante va'erã hese ajapo hag̃ua che traváho. Tres áño atrás, oje'e rire chéve ajutaha ko'ápe káda semána kómo voluntária ha amanehataha ko kamión tumba guasuete, ni michĩmi ndagueroviamo'ãi kuri. Ymaite guive voi amba'apose ko'ápe. Ekapadete voi ndopái ko traváho. Chemandu'a jave pe diskúrso ahendu va'ekuére asambleahápe avy'aiterei, pórke aikuaa aipuru porãha hína che tiémpo aservi hag̃ua Jehovápe ko'ã ára pahápe. Legálmente amokyre'ỹse entérope ojapo hag̃ua iservísio de tiémpo kompléto, pórke upéva ñanembovy'aiterei. Muy bien, ko'ág̃a la pregunta he'i mba'éichapa nemokyre'ỹ ko'ã hermana ejemplo. Mario? Ikatu ja'e heta mba'épe, péro pe ermána ñanemoemosiona la ombe'u la iñexperiénsia, mba'eichaitépa ha'e ojededika Jehovápe, ojehúrõ jepe chupe la heta mba'e ivaíva. Ha ndaiporichéne ótro lugár igustoveha jaiko la Jehová pópe, pórke ha'ekuéra omoĩmbaite Jehová pópe ojapo hag̃ua pe hembiapokuéra. Ha oanima entérope ojapo hag̃ua orekóramo circunstancia iporãva ojedesidi hag̃ua oservi Jehovápe, ndaipóri ótro lugár iporãvéva. Upeichaite, gracias Ani. Así que jahechakuaa che hermanakuéra heta bendición ha vy'a ikatu jahupyty jajedesidíramo jahupyty alguna meta especial. Aunque ndaha'éiramo jepe, ndaikatúiramo jepe jaha construcción-hápe, Betel-pe, a nivel local, ikatumíva jajapo Jehová servicio-pe tuicha bendición oguerúta ñande, javy'avéta ha tuichápe oipytyvõta avei congregación-pe. Upévare ivaliosoiterei che hermanakuéra la pende trabajo ha ikatúramo pemoĩ alguna meta a corto plazo iporãitereíta, como por ejemplo pe precursorado auxiliar o regular, japarticipave reunionhápe, entéro umi umi mba'e avei tuicha bendición oguerúta ñande ñañemoĩramo como meta. Familia Infran? Claro, ha ko hermana ohechauka que okambiáramo jepe ñane circunstancia, ñamba'aposéramo Jehová servicio-pe, lo mismo te ikatu jajapo. O sea que no, no debería haber dentro de nada, si tenemos realmente el deseo, que nos prive de hacerlo. Eso, upeichaite. Así que muy bien, hermanakuéra. Ko'ápe jahecha mba'éichapa Jehová ohecha pende trabajo, pende valora, pende guerohory, ha avei el cuerpo de ancianos de la congregación oĩ ovy'aiterei avei pende reheve mba'éichapa peipytyvõ ha pendeguápa congregación-pe. Pesegíkena péicha. Gracias, Mante, hermano Fabián, por ahí traí, cómo explicaste el tema y también a las hermanas, cómo participaban con sus comentarios, la verdad que muy lindo, ¿no? Y como vos decías, Fabián, muchas metas lindas por ponerse a corto plazo para las hermanas. Bueno, pero ko'ág̃a jaseguita con el estudio bíblico, Congregación Peguá, esto estará a cargo del hermano Humberto Infran. Añetehápe iporãite kóa ko parte jahesa'ỹijóta oñondivéi capítulo 16-pe, párrafo 14 guive 20 peve. Jaikatúma ja'ekuaa hína mba'éichapa oñeg̃uahẽ kóa ko moméntope umi oñemarkáva. Ha ikatúta ñañeporandu añetehápe mba'éichapa ikatu ñande jareko péa pe márka. Ha la iporãvéva, núnka ndajaperdéiri Jehová ni Jesús renondépe. Upéicha jajapóta hína enterovéva oñemokyre'ỹ che angirũkuéra, pemopu'ãvo pende po ha jahesa'ỹijo oñondivéi ko'ã ko'ã párrafo jahechátava hína. Ha upevarã jajuréta omoñe'ẽmi ñande párrafo 14 ha 15 ñande hermano Ismael, jahejáta chupe omoñe'ẽmi ñandéve. Mba'éichapa oñekumpli ko'ã rupi Ezequiel visión? Jahecha, jahecháramo mba'éichapa pe visión oñekumpli va'ekue yma, jaikuaáta mba'éichapa oñekumpli hína ko'ág̃a avei. Mba'épa oikóta amo gotove jahechami mba'éichapa oñekumpli hína ko'ág̃a rupi algúna kósa oĩva Ezequiel profesíape ha mba'éichapa oñekumplivéta amo gotove. Jehová oavisa raẽ ogueru mboyve ñehundi. Jahecha haguéicha ko lívrope, capítulo 11-pe, Jehová omoĩ Ezequiélpe Israel rogaygua guardiarã. Áño 613 guive antes de Cristo, Ezequiel oavisa Israélpe hi'ag̃uimaha pe ñehundi umi ótro proféta, umíva apytépe Isaías ha Jeremías, oavisa va'ekue avei Jerusalén oñehunditaha. Ko'ág̃a rupi Jehová ojevale Cristo rupive peteĩ grúpo michĩvare oĩháme umi kristiáno unhído. Ha'ekuéra ome'ẽ umi ótro siérvope, umi oadoráva Jehovápe ha'e oipotaháicha, entéro mba'e oikotevẽva omombarete hag̃ua ijerovia. Péro ndaha'éi upévante, síno avei umi hénte og̃uahẽ mbotaitémaha pe jehasa asy guasu. Porandu, párrafo 14 ha 15 he'i ñande mba'e ehémplopa ohechaka Jehová oporoavisa ha ogueru mboyve ñehundi. Mba'e ehémplo. Fabián. Claro, jareko ejemplo ymaguarépe, ñahesa'ỹijoháicha hína jaikóvo pe profeta, tanto profeta Ezequiel, Isaías, Jeremías, amo año 613-pe oñehundi mboyve, pe Babilonia otaka mboyve pe templo ha ohundi mboyve pe templo, Jehová oavisáma chupekuéra con tiempo mba'épa la oikótava. Así que oreko hikuái peteĩ buen tiempo ikatu hag̃uáicha ohendu ko advertencia Jehová ome'ẽva chupekuéra. Añetete, aguyje Fabián. Sí, hermano Ramón o Beatriz Cuenca. Al igual que en la antigüedad, ¿no es cierto? En este tiempo también, Jehová lo hace mediante Jesús, ¿no es cierto? Y utiliza un pequeño grupo de cristianos ungidos, no solo para que a los alimente, sino también para que advierte, como estamos advirtiendo en este tiempo, ¿no? En la antigüedad se decía las desgracias que le esperan, y podemos decir lo mismo para este tiempo, porque es lo que va a suceder, ¿no? Porque se acerca la gran tribulación. Aguyje Beatriz, iporãiterei upéicha. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 16. Jehová pueblo nomarkái umi ojesalvátavape. Ñanemandu'a va'erã Jehová nde'íri hague Ezequiélpe ohasa hag̃ua Jerusalén rupi omarka hag̃ua umi hénte ojesalvátavape. Upéicha avei ko'ág̃a rupi Jehová nonkargái ipuévlope omarka hag̃ua umi ojesalvátape, upéva rangue ñande ñaimévape umi ótro siérvo apytépe. Oñemanda ñandéve japredika hag̃ua, ñande jahechauka ñamomba'eha ko traváho ñañeha'ãmbaitévo japredika umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Ha kyre'ỹme jaavisa umi héntepe ko múndo aña ko'ẽrõitéma oñehunditaha. Péicha ñande ñaipytyvõ umi ipy'aporãvape oadora hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha. Porandu párrafo 16. Jehová puévlo piko omarka hína umi ojesalvátavape? Ha emyesakãmi mba'érepa ja'e péva. Sandra. Bueno, gracias Humberto. Ymaguare a umi siervo de la, de la antigüedad Jehová pueblo no marcái umi ojesalvátapa. No olvidemos que Jehová nde'íri hague Ezequiel-pe ohasa hague Jerusalén rupi que él debía omarka hag̃ua umi hénte ojesalvátapa, ojesalvávape. Upéicha avei, ko'ág̃a rupi Jehová noenkargái ipuévlope omarka hag̃ua umi ojesalvátava, sino que ñande oreko peteĩ responsabilidad iñimportantetereíva, oñemanda a nosotros japredika hag̃ua y ñande jahechauka ñamomba'eha ko trabajo, ñañemba'eitévo japredika umi noticia porã Ñandejára Reino. Ese es el trabajo que Jehová ome'ẽ ñandéve g̃uarã. Jaavisa umi héntepe ko mundo aña ko'ẽrõitéma ohunditaha. Y es la decisión personal de cada persona hacer o no Jehová ha'e opotaháicha. Peichaite, Sandra, aguyje ndéve. Rafael. Ha péicha he'i haguéicha Sandra, ajépa ñande ñaipytyvõse umi héntepe, ajépa ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oadora Jehovápe, pórke ha'e oipotaháicha, ajépa, pórke jaikuaa hína, ajépa, péape hi'ag̃uimbaitémaha oúvo pe fin, ajépa, entonces ñande jajapo hína la ikatumíva guive jaavisa hag̃ua umi héntepe, pórke Ñandejára oipota entéro ojesalva. Aguyje Rafael, upeichaite. Juan. Sí, Jehová pueblo no marcái umi ojesalvátavape, en especial porque en este mundo las personas pueden cambiar de pensar o de parecer en cualquier momento. Entonces, lo importante, nuestro papel en este mundo es predicarles a las personas y que les llegue el mensaje y que ellos sepan de que esta es la verdad. Péicha, añetete Juan. Irene. Sí, y estaríamos marcando, en vez de anunciando las buenas noticias, cuando nos ponen jueces. Quizás nosotros decimos, a esta persona la verdad nunca va a llegar al corazón, o esta persona no lo merece, y así por el estilo. Ahí estaríamos tomando un papel que no nos corresponde. Ni siquiera Ezequiel mismo se le pidió que hiciera eso, porque es una labor angelical. Nosotros lo que sí tenemos es el hermoso privilegio que es anunciar a las personas lo que Dios va a hacer dentro de poco y ayudar o buscar a las personas de buen corazón a abrazar la acción pura. Si nos abocamos de lleno a esta labor, hasta puede significar salvación para nosotros mismos. Péicha, añetete, Irene, upéva la oikóva. Irrito. Sí, upévare iporãite la ochukaháicha ñandéve Primera de Timoteo 4:16, ajépa, porque upépe he'i que español-pe he'i presta constante atención a tu conducta. Ha guaraníme he'i siempre que napeñatende porã peiko lájare. Así que péva ochuka ñande mba'éichapa avei ñande la forma ñande conducta ha pe predicación rupive jahechauka hína avei mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui ha umi gente-kuéra ohecha hag̃ua avei. Péicha añetete, o sea que kóa ko tembiapo iporãiterei avei omyesakãpa ñandéve hína péa. Jahechamína párrafo 17. Ikatu hag̃uáicha ojesalva ou vove pe ñehundi, umi hénte ohechauka va'erã ko'ág̃a ojeroviaha. Jahecháma haguéicha umi ojesalva va'ekue oñehundírõ guare Jerusalén áño 607-pe antes de Cristo, ohechaukáma va'ekue oadoraha Jehovápe ha'e oipotaháicha, ha orrechasa umi mba'e vai ou mboyve pe ñehundi. Ñane tiémpope upéva nokambiái, ou mboyve pe ñehundi, umi hénte ohechauka va'erã oñembyasyetereiha, osupira ha ipyahẽha umi mba'e vai ojejapóvare. Ko múndo ha oñomi rangue umi mba'e oñandúva. Ohechauka va'erã he'i he'i ha ojapóvare oadoraha Ñandejárape ha'e oipotaháicha. Mba'éichapa ikatu ojapo hikuái upéva? Ha'ekuéra oasepta va'erã umi notísia porã ojepredikáva, oñepyrũ oiko kristiánoicha, oñeme'ẽ Jehovápe ha ojevautisa. Ha siémpre oapoja va'erã Cristo ermanokuérape. Sólamente umi ojapóva ko'ã mba'e ha oadoráva Jehovápe ha'e oipotaháicha, oñepyrũ vove pe jehasa asy guasu, oñemarkáta ojesalva hag̃ua. Porandu párrafo 17. Mba'épa ojapo va'erã ko'ág̃a umi hénte ikatu hag̃uáicha oñemarka ha ojesalva ou vove pe ñehundi? Mirta o Fernando. Gracias, Humberto. Bueno, cada uno ohechauka va'erã ko'ág̃a ojeroviaha. Ajépa. Ou vove pe ñehundi, umi hénte ohechauka va'erã oñembosetereiha osuspira ha ipohyiha umi mba'e vai ojapóvare ko múndope. Aguyje Fernando, sí, péicha. Eh, sí, familia eh, Jorge. Claro, el texto habla de que marca la reciben aquellos que suspiran y se lamentan por las cosas detestables que se están haciendo. De hecho, hay mucha gente que se queja, que realmente le molesta muchas cosas que están pasando, pero no es solamente la lamentación, tiene que ver con los cambios que hace en función de que no está de acuerdo con lo que pasa, pero sí está de acuerdo con lo que está haciendo, así que uno transforma su personalidad, se pone de parte de los hermanos de Cristo, apoya, trabajamos también en la búsqueda de personas que son realmente merecedoras. Entonces, todo eso es lo que involucra la acción de suspirar y lamentar, no solamente quejarse como algunos piensan. Aguyje Jorge, Arnaldo. Gracias, Humberto. Oñekomentáma haguéicha ajépa iporãiterei ko párrafo, chegustaiterei he'i que ohechaukava'erã ko'ág̃a ojeroviaha, ohechaukava'erã, o sea que ohechaukava'erã he'i ha ojapóvare oadoraha Ñandejárape ha'e oipotaháicha. Oaceptava'erã umi noticia porã ojepredikáva oñepyrũ oñepyrũ oiko cristiánoicha, oñeme'ẽ Jehovápe ha ojebautiza ha siempre oaceptava'erã Cristo hermanokuérape. Así que ko'ã ohechauka ñandéve la prueba, o sea que jaacepta ha jajapova'erã ikatu hag̃uáicha ág̃a oikóva pe jehasa asy guasu ikatu hag̃uáicha jajesalva, ajépa. Péicha añetete, heta oĩ la osuspiráva, pero oĩ otro pasove, okomenta haguéicha Arnaldo. Si familia Gómez, Ubaldo o Gladys. Sí, upévare pe Efesios 4:22-pe ohechauka ñandéve ohejaiteva'erãha hikuái pe conducta ivaíva, pe conducta ymaguare. He'i solamente umi ojapóva ko'ã mba'e ha oadorámava Jehovápe ha'e oipotaháicha oñepyrũ vove pe jehasa asy guasu, oñemarkáta ojesalva hag̃ua, he'i. Péicha, añetete Gladys, iporãiterei la pene comentariokuéra. Jahasamína párrafo 18. Jesús omarka umi omeresévape ojesalva. Ezequiel tiémpope umi ánhel omba'apo va'ekue omarka hag̃ua umi ifiélvape ojesalva hag̃ua. Ñane tiémpope Jesucristo orrepresenta hína pe mba'e orekóva pe tínta ryru. Ág̃a ou vove tuicha autorida reheve ohuga hag̃ua entéro nasiónpe. Jesús oúta pe jahasa asy guasu aja, oñehundi rire pe rrelihión fálsape. Upe tiémpope iñimportantetévape oñepyrũ mbovymi Armagedón, Jesús ohugáta umi héntepe taha'e ovecha térã kavaráramo, umi oĩva pe aty guasúpe. Ojehugáta térã oñemarkáta ovecháramo, ha upéva ohechaukáta oikovetaha pára siémpre. Umi unhído katu natekotevẽmo'ãi oñemarka ojesalva hag̃ua Armagedónpe. Chupekuéra oñeme'ẽta pe séllo finál, taha'e omano mboyve hikuái térã oñepyrũ mboyve pe jehasa asy guasu. Upéi, oñepyrũ mboyve Armagedón, umi unhído oikovéva gueteri ko yvy ape ári, ojegueraháta yvágape orresivi hag̃ua iprémio. Porandu párrafo 18, he'i, Araka'e ha mba'éichapa Jesús omarkáta umi omeresévape ojesalva? Araka'e ha mba'éichapa. Marcos. Claro, jahechaháicha Mateo capítulo 25, versículo 31 al 33. Jesús oúta pe jahasa asy guasu aja, oñehunde rire pe religión falsa-pe. Upe tiempo iñimportantevévape oñepyrũ vovemi Armagedón, Jesús ojuzgáta umi héntepe taha'e ovecha térã kavaráramo. Péicha, añetete, aguyje Marco. Ha mba'ére pe iporã ojeaclara, porque heta veces mba'e yma ñapensa va'ekue. Ndaikuaái alguno itujavéapa imandu'a. Qué se pensaba? Jesús. Sí, ya que hay los textos bíblicos que ya busca Jesucristo que tenían que ser aquellos que apoyen totalmente a sus hermanos. Y por esa demostración de apoyo y estar con el pueblo de Dios sirviendo y haciendo lo que también se nos pide, lógicamente que está la posibilidad de que se nos marque. No ahora, sino en el tiempo señalado que Jesús va a decidir cuándo va a juzgar a uno y a otro. Sí, oĩ porã, peichaite. Upévare, ah, Pepe Emilio Ángel, aprovechando oĩ abierto la micrófono. Ah, de porandu, este, pe, pe pregunta he'i que yma tiempo ñande ñande predica ha natendéi porã ñandéve he'i péa ha'e kavara ha péa ha'e pe otro, pe ovecharõ. Upéva he'i que oreko la imarca pero ndaha'éi upéicharõ. Ko entendimiento pyahu ndaha'éi upéicharõ. Péicha añetete, eh? Ñande ñamarka hápe predicación rupive mávapa kavara, mávapa ovecha ra'y. Upévare porandu upe he'i, mba'érepa natekotevẽmo'ãi oñemarka umi unhídope ojesalva hag̃ua Armagedónpe? Emyesakã, he'i ñande upépe. Mba'ére natekotevẽi umi unhídope oñemarka? Ápe omyesakã porã ñandéve avei. Ismael. Apa ohechauka porã ñande pe pe párrafo ajéva ha upe Apocalipsis 1, 7, 1 al 3, y que umi ungido ndaifaltavéima oñomi upe marca, sino orrecibíta upe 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 marca, upe sello final ág̃a hikuái oñepyrũ vove pe jahasa asy guasu he'i. Upéva ohechauka ñandéve que ha'ekuéra notekotevẽmo'ãi ni oikove ni omano rire ajépa. Upe mbove he'i upe Armagedón umi ungido oikove gueteri ko yvy ape ári ojegueraha yvágape ha orresivi hag̃ua ipremio. Péicha, añetete Ismael, aguyje. Jahechamemína jahávo ko'ág̃a párrafo 19. Pe Rréi Jesucristo ha ijehército yvagapegua ohundíta ko múndo aña. Ezequiel visiónpe, umi seis kuimba'e orekóva hi'árma oporohundi hag̃ua, oñepyrũ ohundi umi iñañávape otermina rire itraváho. Pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru, péicha avei pe ñehundi oikótava ko'ẽrõite. Oñepyrũta Jesús ohusga rire entéro nasiónpe ha omarka ovecháramo umi hénte ojesalvátavape. Upéi oiko aja pe gérra de Armagedón, Jesús odirihíta ijehérsito yvagapegua, oĩháme umi ánhel ha umi 144 mil ogovernátava hendive. Ohundipaitéta ohundipaite hag̃ua ko múndo aña. Avei ogiáta umi oadorávape Jehovápe añoiténte, oike hag̃ua peteĩ múndo pyahu ihústovape. He'i ñandéve, he'i ñande porandu párrafo 19, mávapa ohundíta ko múndo aña? Mávapa ohundíta ko múndo aña? Máva kárgope oĩ péa, según kóa ko párrafo. Justina. Ha Jesucristo, ajépa, Jesucristo ha umi 144 mil oñemarka Eh, umía ha'e oipytyvõta Jesucristo-pe oñehundi hag̃ua, ohundipa hag̃ua umi eh, oñemoĩva ikóntrape, eh, Ñandejára kóntrape. Entonces péicha ohechaukáta hína ke ha'e Jesucristo oguerekóta pe poder ikatu hag̃uáicha omopotĩ Ñandejára pueblo. Péicha añetete ha jambohovái hag̃ua kóa ko párte avei jahechami pe rekuádro he'íva osuspira ikuahẽ, oñemarka, oñehundi, araka'e ha mba'éichapa. Pórke Justina ja okomentáma ñandéve kuri mávapa oñenkarga. Péa pe rekuádro osuspira ikuahẽ, oñemarka, oñehundi, araka'épa ha mba'éichapa. Mba'e omyesakã ñande kóa ko rekuádro oĩva capítulo 9-pe hína he'i osuspira ha ikuahẽ. Mávapa ombohováita araka'e, según por rekuádro. Katu, Fabián. Upépe orresumi ñandéve ke péa ko mba'e oikóta pe ára pahápe ñane tiémpope, osea pe oñepyrũ mboyve pe jehasa asy guasu upe moméntope. Péicha añetete, aguyje según la recuadro, Fabián. Oñemarka araka'e. Mario. Claro, acá vemos la mano del secretario que está marcando, ¿no? Que ahora tenemos un nuevo entendimiento que sabemos que es Jesucristo. ¿Eh? Cuando Él venga como juez de todas las naciones, va a marcar a las personas. A, la gran, a los de la gran muchedumbre se les juzgará o marcará como ovejas, lo cual indica que van a sobrevivir al Armagedón. Excelente, Mario. ¿Eh? ¿Y cuándo durante araka'e oiko jave pe jehasa asy guasu? Y después oñehundi araka'e oñehundi. Fernando. Armagedónpe. Péicha, eh, añetete. Eh, Sandra. Eh, bueno, dice, oñehundi araka'e Armagedónpe. Mba'éichapa Jesucristo ha ijejército yvagapegua oiháme umi ángel ha umi 144.000 ogovernátava hendive, ohundipaitéta ko múndo aña. Avei ogiáta umi oadorávape Jehová añoiténte oike hag̃ua peteĩ múndo pyahu ihústovape. Péicha, aguyje Sandra, upeichaite. Jahechamína ko'ág̃a párrafo paha 20. Ajépa omombaretete ñande jerovia ha jaagradese Jehovápe ñanembo'e hague Ezequiel visión, ojekuaahápe pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru. Ikatu jajerovia ñande py'aite guive Jehová nohundimo'ãiha umi ihústova umi iñañávandi. Ñande jaikuaa mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha jarresivi pe márka jajesalva hag̃ua. Ñande jaadoráva Jehovápe jajedesidíma jajapotaha ikatúva entéro ñamombe'u hag̃ua umi notísia porã umi osupira ha oñembyasývape Satanás múndo aña káusare. Ha jaavisa og̃uahẽ mbotaitémaha pe fin. Péicha avei ñande jareko pe oportunida ijojaha'ỹva ñaipytyvõ hag̃ua umi ipy'aporãvape oadora hag̃ua avei ñanendive Jehovápe ha'e oipotaháicha. Upéicha ikatúta oñemarka chupekuéra ojesalva hag̃ua ha oike Ñandejára múndo pyahu ihústovape. Aguyje Ismael, nde lectura porãiterei ejapovakuére ha he'i ñande porandu párrafo 20, mba'épa ñaaprende Ezequiel visióngui ojekuaahápe pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru? Mba'épa? Jacinto. Gracias. Bueno, ajépa ñande ikatu jajerovia ko'ág̃a ñande py'aite guive Jehová nohundimo'ãiha umi ihústova umi iñañávandi, ajépa. Ñande jaikuaáma mba'épa ko'ág̃a ikatu jajapo va'erã, ikatu hag̃uáicha jarresivi pe márka jajesalva hag̃ua ñande jaadora Jehovápe jadesidíma jajapotaha ikatúva entéro ñamombe'u hag̃ua umi notísia porã ha umi osuspiráva ha ipyahẽvape, ajépa, Satanás múndo aña káusare. Ha jaavisa og̃uahẽmbotaitemaha pe fin hína. Péicha añetete Jacinto, aguyje, Beatriz. Y también decididos a participar al máximo, todo lo que podamos en difundir la buena noticia, ¿no? Y advertir a la vez, ¿no? A las personas que están suspirando, lamentándose por la tremenda maldad de este mundo. Y así vamos a tener el honor de ayudar a esas personas, ¿no? Que tengan la actitud correcta para la vida eterna. Peichaite, aguyje Beatriz, Belén. Ha ikatu jahechauka chupekuéra mba'eichagua Ñandejára ha'e, un Dios que oñangareko umi iñe'ẽrendúvape y que okomentáma haguéicha Jacinto, nohundimo'ãi umi injústova ha umi iñañávandi. Peichaite Belén, aguyje. Upévare iporãiterei ko'ã mba'e ko capítulo 16-pe omyesakã va'ekue ñandéve kostedía. Ñanemandu'ákena, porque ápe ohechaka ñande irundy mba'e ñakumpliva'erã Jehová ñandesalva hag̃ua. Excelente, jajapo umi mbohapy porandu ko de repaso jaguerekóva ko capítulo-pe, he'i, Mba'épa ñaaprendéta pe adoración verdadera-gui? Ha ko'ág̃a la oportunidad umi nokomentái akuépe ojaposérõ. He'i peteĩ porandu, Mba'éichapa Ezequiel visión ojekuaahápe pe oje pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru ohechaka porã Jehová oporoporayhuguerekóha? Mba'éichapa? Primer comentario. Jesús. Sí, primero hay paciencia y porque estas personas tienen que ser enseñadas, tienen que ayudársele, porque solas no van a, por más que suspiren y tengan tristeza, si no se les da las buenas nuevas, el mensaje, no van a poder. Entonces, esta compasión, como dicen, o por los que tiene mucha compasión, realmente la está ejerciendo hasta ahora, que está dando la oportunidad de que nosotros que estamos predicando podemos dar la ayuda y que nosotros mismos podamos también hacer los ajustes en caso de que nos falten cosas. Peichaite añete Jesús. Mokõiha, mba'épa nde rejapo va'erã ikatu hag̃uáicha amo gotyove reñemarka rejesalva hag̃ua? Péa ñane inclui enterovévape. Mba'épa nde rejapo va'erã? Porandu mokõiha. Sí, Ramón o Beatriz. El primer paso tiene que ver con que uno acepte el mensaje que se está llevando a cabo a nivel mundial. Segundo paso, hacer los cambios necesarios, dedicarse y bautizarse y seguir haciendo la voluntad de Jehová. Péicha añetete, aguyje Ramón. Ha mbohapyha ha último comentario, Restudia rire Ezequiel visión ojekuaahápe pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru, mba'épa nde rejedesidíma rejapotaha? Péa la porandu enterovévape ojejapóva hína. Mario. Y el estudio nos ha enseñado, nos ha marcado, ¿no? Que para tener una salvación, ser marcados en el Armagedón, debamos darle una adoración pura como Jehová quiere, ¿eh? Con la predicación, con la participación en las reuniones. No tenemos que dejar por sentado que por ser testigos de Jehová nos vamos a salvar, porque en el estudio vimos ancianos que estaban en el templo fueron destruidos. Entonces, ¿por qué? Porque no le daban una adoración pura a Jehová. Entonces, eso es lo que tenemos que esforzarnos, ¿eh? De ayudar a las personas a que conozcan a Jehová y nosotros poner lo mejor para poder ser salvos. Aguyje Mario, aguyje enterovévape péicha janohẽva pe hypy'ũ ñande estudio kostediagua. Bueno, muchísimas gracias, hermano Humberto, por el de conducción también. avei enterovéva que con sus comentarios le dieron vida a este estudio. Dijimos en un principio que iba a ser una reunión muy linda, ¿no? Bueno, ha quedado demostrado que fue así. Jehová ojevale mokõi kuñáre osalva hag̃ua ipuéblope, vimos los casos de Débora, de Jael, tuvimos los temas estudiantiles, tuvimos un discurso también que a veces, muchas veces, ¿por qué suena feo esa frase umi kuña okirirĩ va'erã umi reunionhápe? Y quedó muy bien en claro por qué Pablo decía esto. También vimos mba'éichapa umi hermana ikatu ojapove Jehovápe guarã, muy lindo el video, animador para todas las hermanas especialmente. Y por último tuvimos el estudio bíblico, cerrando el capítulo, cómo vemos que tenemos que esforzarnos para hacer las cosas como Jehová quiere y poder ser salvos. Así que realmente tuvimos una linda reunión. Solamente recordarles dos cositas. El hermano Gustavo pide los informes, que los que faltan, aquellos que lo hicieron, perfecto, muy bien. Y los que faltan, por favor, si entre hoy y mañana se los pueden acercar o a su superintendente de grupo o al hermano Gustavo como secretario. Y la verdad que excelente, excelente la actividad que tuvieron este mes los hermanos, la congregación se vio muy fortalecido porque muchos, muchos han decidido incrementar su servicio a Jehová. Por eso queremos encomiarle y queremos darle muchas gracias al hermano Marcos Vega, al hermano Ramón Velázquez, a su esposa Elsa Velázquez, a Irene Flores, a la familia Infran, tanto Belén, Juan, Máximo, Humberto, al matrimonio también de Fernando y Mirta González, Ana Infran también, y a la hermana Gladys Gómez, que decidieron ampliar su servicio y tomaron el precursorado auxiliar para el mes de noviembre. Realmente la congregación está muy contenta y le agradecemos a las hermanas y hermanos por su esfuerzo que han hecho. Muy agradecidos. Así que bueno, vamos a finalizar esta reunión con un cántico, el cántico 27, Ñandejára ra'ykuéra ogobernátama Jesúsndi, basado en la carta a los Romanos, capítulo 8, versículo 19. Opa rire, el hermano Irrito nos representará en la oración final. Ñañembo'e ñande Ru Jehovápe upéicharõ. Jehová ore Ru reiméva yvágape, ne rendápe roñemboja ko ka'arúpe, ko'ápe congregación guaraníme, rovy'aiterei ore aty haguére, roĩ haguére ko reunionhápe, Jehová heta mba'e roaprende, rohecha Jehová mba'éichapa nde emyesakã porãiterei oréve rehóna ko ára pahápe ha nde pe nde Espíritu rupive ikatu roaprende, rohecha hína mba'éichapa hi'ag̃uimbaitéma pe nde Rréino, ha rojerure nde emboumi hag̃ua, pórke roikuaa heta ermáno ohasáva hína situasión ijetu'úva a nivél mundiál ikatu hag̃uáicha opytu'u, ha pe kongregasiónpe avei Jehová heta ermáno ohasa hína moménto idifísiles. Upéva ojerure nde nde Espíritu Sánto siémpre eme'ẽ hag̃ua oréve pe mbarete, pe arandu, ha ko'ã instruksión eme'ẽva oréve semána ha semána Jehová ikatu hag̃uáicha romoĩ en práktika, pórke hesakã porã oréve mba'épa rojapo va'erã ikatu hag̃uáicha rojesalva ha roguereko pe márka nde Ra'y Jesucristo omoĩva hína ko'ã tiémpope káda uno umi ojapóvare ne volunta. Upévare roheja nde pópe Jehová opaite mba'e, ehovasákena avei enterovéape esklávo fiél mba'éichapa ha'ekuéra omba'apo jejopy kyre'ỹme día ha día oremokyre'ỹ ha oremoarandu ha péicha rontende porã hag̃ua ko'ã mba'e nde eipotáva hína ko'ã tiémpope. Roheja nde pópe ko árape, rojerure ndéve perdón pórke siémpre rojavy, ha nde Ra'y Jesucristo rupive rog̃uahẽ ne rendápe ha ro'endeéta upéicha Jehová. Muy linda la reunión, muy linda la reunión, agradecemos a todos por su participación, pero no sé por qué, no sé por qué veo muchas hermanas hinchadas, cara de felicidad, orgullo, placer. La verdad que no sé por qué, pero muy linda reunión. Hola, cariños a todos, hermosa la reunión. Emilio, te vemos bien ahí. Hola, hola. Estamos felices de verte bien, Emilio. Hermoso tu tema, Ceci, banana, muy lindo. Hola, Ángela. Hola, ¿qué tal? Muchas gracias a todos. Sí, está un poquito mejor ya, Emilio. Está Muchas mejor, gracias Emilio. Nos alegra mucho. a todos mis hermanos, a toda la congregación, a todos, a todos. Un abrazo grande y muchas bendiciones. Igualmente a ustedes. Hola, Ramón y Beatriz, Jesús, Mario. Te hace mucha interferencia.